Aruba intencionnan ta serio. E trabounan ta continua. Dicon? Pasobra ta insisti cu lo drecha e scol aki cu tin un total di 10 aña, mi ta kere, bandona. Nada wordo haci despues cu el a wordo cera. Den apenas 3 dia, 4 dia di gobernacion, tin accion. Señor Eman, bo pasa tira un bista, wak si e trabounan a para. Pero e trabounan ta andando y e intencion ta serio. Si, ayera e prome dia oficial di gobernacion, nos a cuminsa e trabounan pa locual ta haci limpi rond di Beatrix School y nos lo sigui tambe cu Juliana School, manera bo a wak ayera. Awe e trabounan ta continua. Locual nos ta bay haci ta prome haci henter e area limpi pa haci accesible pa tur e ingeniero, arquitectonan cu ta bay haci e diseñonan pa restaura e edificio por tin acceso. Tambe ta bay tin un destaho publico caminda cu un compania ta bay wordo escogi pa haci e estudio di e contaminacion di asbest cu tin of no tin, y despues un otro compania lo mester kita e asbest aki y despues lo tin finalmente un compania cu ta bay restaura of haci tur e cambionan cu mester, pero en todo caso manteniendo e forma di un monumento. Pa nos e importancia di esaki ta, esaki nan ta monumento, esaki nan ta patrimonio di pueblo y aparte di esey, Speed, e ta haci hopi dolor tambe fuera cu nos a bay scol kinan, pero ta dos scol cu ta carga nomber di esnan cu ta reina di reino Holandes cu nos ta laga den estado aki, cu ta Prinses Beatrix awo, pero cu ta Reina Beatrix y cu ta Reina Juliana, y ta algo totalmente inaceptabel tambe cu dos scol cu ta carga e nombernan grandi aki ta wordo laga den condicion aki. Pa hopi motibo e restauracion tin cu tuma lugar y na e momento aki ainda nos ta den conversacion cu Monumento Bureau, Monumento Fonds, cu DOW, pa finalmente por mira bou di cua modelo e restauracion ta bay tuma lugar, sea cu Monumento Fonds ta bay cumpra nan y despues nos ta huur nan back di dje, of cu DOW mes lo carga responsabilidad pa henter e proyecto aki. Pero pa nos ta importante cu nos a inicia y cu dentro di corto e otro fase pa continua cu lo ta e investigacion di si tin asbest of no tin asbest, cuanto asbest tin y conta bisa kita e peligro di asbest, por ta cu tin cu sanea cierto partinan di cierto tegelnan y despues e trabou por continua. Mientras tanto, di parti di otro ministernan, Minister Gelin Cruz ta bezig tambe ta wak den mundo di enseñansa, si einan tin interes pa bin bek akinanan, y di parti tambe di Minister Geoffrey Wever a duna tur cooperacion tambe pa si cualkier cos mester sali for di investeringan di gobierno cu lo aloca e fondonan y logicamente lo mester cooperacion di DOW. Y di mi parti, di mi cartera, e parti di cultura, e parti di monumentonan, nos ta hopi hopi contento cu ta haya colaboracion di e otro ministerionan aki pa nos por realisa e proyecto aki, pasobra e ta algo importante pa Aruba, importante pa educacion, importante pa e barionan, importante pa inversion tambe cu lo wordo inyecta cu restauracion di edificionan aki. Ki dia lo topa cu Monumento Fonds, DOW y Monumento Bureau atrobe? E otro siman nos lo topa atrobe, probablemente lo tin un operacion aki den nan mes, caminda cu lo tin un bouwketen, caminda for di einana lo organisa e diferente actividadnan, uno pa haci onderzoek di asbest, dos pa cuminsa diseña con ta restaura e edificionan, tres tambe ta bay leg vast, y esey ta algo hopi importante, e historia cultural di edificio. Kemen ta bay papia cu e oud-hoofden di scholennan, nos tin diferente di nan cu a mustra hopi interes ultimo tempo, nan a para cu mi tambe un 2 aña pasa pidiendo atencion pa e schoolnan aki. Mi ta acorda meneer Teitelbaum tabata para aki nanan, meneer Eddie Cruz tabata para aki nan, cu tabata hoofd di Juliana School, Teitelbaum tabata hoofd di Beatrix School, meneer Richard Frank tabata para aki nan, meneer Pereira tabata para aki nan, cu ta hoofd di Juliana School, meneer Dolf Kok tabata para aki nan, cu ta hoofd di Juliana School. Kemen tur a duna nos apoyo ya 2 aña pasa cu for di oposicion nos tabata pidi pa restaura e schoolnan aki, y awe mi ta contento como alumno tambe di por bisa for di un otro posicion di por cumpli cu un deseo grandi cu tin pa restaura e dos edificionan aki. Prome cu fin di aña nos lo mira movecion. Pisa. Absolutamente. Awor lo keda pelon. Si, despues di limpiesa tambe tin actividadnan pa locual ta trata preparacion di designing, preparacion di onderzoek di asbest. Ambos scol lo limpia? Well, ambos scol lo limpia. Juliana School tin un tema huridico cu ne, un compania a opcion y na e momento aki nos ta si opcion ta coriendo ainda, si no ta coriendo, si en todo caso. Opcion pa benta? Ta un opcion pa benta, si. Ta intenciona pa bin un scol internacional of algo asina, pero na e momento aki no ta canando, cu nos ta spera cu nos por resolve e problema ey cu Juliana School tambe ta bira disponibel pa e plan total. Mi sa cu for di esnan di Juliana School lo tin hopi gana di regresa back den scol historico Juliana School y Beatrice School tambe ta scol historico. Hopi hende bo por wak, hopi alumno cu bay cu mi kinan ayera tambe, dus animo pa drecha scol ta grandi. Tambe tin un periodo entre construccion y locual nos ta haciendo awe, pero den e periodo ey tambe tin trabou pa haci, manera m'a bisa, onderzoek di asbest mester tuma luga, e design mester tuma luga, dus e trabounan lo continua. Danki. E palabra di Mike Eman, prome minister, diferente mandatario a tuma les aki, mandatario di awe, a haya les akinan. Y awe e trabounan ta andando cu Dubai pa e luga aki clean, pa ranca sali despues cu trabou di construccion.